Aphrangsi kadokave pherangke jirpo atum aphan nelitum kadokave ahin pen adap keme kardom pajirlo, kardom. Pini nanglitum aphan kephan nangkok labangso alamthe ke lahelo. Karbi atum along ke aphurkimo do, ajutang jubat do, labangso aphurkimo ajutang jubat pensi ha komantu pen ta vangbom, nangsulibom, sonsi nangkibom, nangrongbom, nangranbomlo. Seta non abang ke esam akethek atum, kachekrong atum, nangklang pen phurkimo aphan kedip kesaiji abidi ta nangklem abang atum dokok. Pen ajok, nelitum lapu Hima Longri pu along rat atum kemanghu dokok. Hima Longri pu along rat atum kemanghu dokok abang lapuson helo. Lapu-an ajak keding pen Hima Sar, Hima Sar pu nangkibom ke Terang Rongtecho atum pulo. Seta non hetjong ningkan hini kethom aphrang pen dak Hima Longri arlo anu kaprek ar Hima Sar nangklang dun hamlo, labang ke Tisso asor. Labangso Tisso asor nangklang dun ham pen aphi nelitum kadokave ta thurpaklo, thurpak pen ke laso aputhak chethan nangji chingki nangji pu pensi itum ase chepadolo, so ase chepado pen abang ke hala Tisso abang ke ahok pu Hima Longri arlo ke Terang Rongtecho atum si do nangji pu amatsi alang ke chi-o-bom. La chi-o-bom aphi ako nelitum kadokave chingvai thulo lapen ke la Hima Asar Tisso aphan kapathe kapeding mate alangphan kekroi atum pen nelitum dak chingvailo, chingsailo. Laso kachingvai chingsai along sitame alanglitum nangpulo je ahok ahak Hima Longri aputhak ko-an tong ne ahoi adui atum chininedet apotsi lapen ke abarim Hima Sar do pu chininedet apotsi nelitum ke laso asai abang ke deng nangkoklo. Thinong ke phurkimo kachihumri apor, ove kimi atum aphan labangso phurkimo kethan apor nanglirok apotsi nelitum klem nangkoklo pusi kipulo. Seta nelitum kethan pen klardunlo je Hima Longri pu ke ahoi lapu ke Kheroni la Kopili adolong pen chenglo ha Dima Hasao achitim, lapen pu damso pu ha Muri Kolong Jia Kolong, lapen ke pu ke hala Brahmaputra pen chenglok lapu ha Nagaland kedai lapu-an ke Hima Longri lo pu than un peklardak pen aphi abang ke alangtum chikubirlo, ahoklo. Nelitum la-an abang ke matha damkrang. Nangtum ke West Karbi Anglong arlo dokok amatsi, nangtum abang ke itum ke West Karbi Anglong asor mate Rongkhang ahavar asor pusi nangchinkok. Seta nangtum nangthan paklardunlo apot mesenlo pu kechokche nangchikubir-et pen penang arni aphrang aphi abang ke hala Tisso aphan Hima Sar pen alangtum mate Tisso abang sitame suntuklo. Lake churupiklo nelitum. Alang chechinilo je Tisso asor ke Hima Sar khi un-e pu pen suntuk churupiklo. Seta ajehak atum ako puthot Hima Sar akimi kapeklangthu. Labang helo abisi akili kechokche abang ke. Nelitum ke kadokave ta Terang Rongtecho kali. Seta bisar kachinghon, kidar kachinghon, hala phurkimo kachinghon, Karbi ajutang kachinghon pen ajoksi nelitum kadokave ta karjapdun laso along. Lasi la nelitum akur kaprek atum la-an karjapdun lake mena mena ali aphan kali. La jutang kachinghon, jubat kachinghon, methang phurkimo chinghon, labangso ajoine si nelitum kedodun. Tangte kosonsi Hima Sar dokok thirkluk aphi, alangtum chinidet aphi, aphrang chinine pulo seta non aphi kechini-et aphi kosonsi alangtum Hima Sar parjapthudetlo, labang helo question kethenailo. Lake non abang ke kiputhu abang ke Nihang a-Hima Sar nelitum ta chelonglo, pajak tu kipu do. Lasi Hima Sar ke Nihang a-Hima Sar upe, Niche Hima Sar pa nirep nelitum Hima Sar pu avelo. Hima Sar ke inut. Hima Sar along kikhi kerok keran kacherap chetudun abang pote lake Lumjong asar pu dopo, Longri asar pu dopo, Bophong asar pu doji, Basapo pu doji, Mutiar pu doji, lasonsi ladak abang ke nangdopo seta hala bang jok abang punon. La Hima Sar Nihang Hima Sar chelonglo, lapen Hima Sar nelitum pethelonglo abang ke, laso kachehok abang ke lake rat aphan, ove kimi aphan kapamanghu pen kaprek, lake hajat ta kalilo. Lapen ako isi alam, nelitum aphan nangkoilo je Karbi aphurkimo mate Karbi ajutang aron barim aphan kapanahokji pu. Kapanahokji pu neli pu abang ke alanglitum si kapanahok. Hima Sar aphan mate laso abisar kidar abang ke kapanahok ke nelitum kali. Nelitum ke hako penta Hima Sar do pu pen nelitum ha isi apor ahut Hima Sar dun phudut pen seta aphi chinilo, pini pen ningkan phokep ta soselo. 1933 aningkan malom pen Hima Sar nangkhilo, lapen aron ateng pen ke 1945 aningkan si ha Borboha si chepaklanglo, Langto, kilo, Long Terang. Long Terang kikhi kerok keran. alangli un-tik keklemlo, kesar kekri pen un-edet aphi abangke alangli asopo akleng aphan, alangli Mensing Terang aphansi alangli arpu chehodai tekanglo. Laso arpu chehodaidet pen aphi, alangli ta kekhi kerok keran un-elo pen ke, alangli korte aphan, Sing Terang aphan hodaiji pulo seme alangli abangke chingrai apor. Ajok, kejutsi abangke, hala Long Terang asopo akibisi Sarsing Terang aphansi labangso apoho, mate labangso aron ajutang abangke, nangle lana nonpo pusi hodai tekanglo. Sarsing Terang abang ta kesar kekri pen khi un-e tanglo, dam un-e tanglo, amatsi ne chome phangme rapre ako, ne arnam plang namde ako si, ne anu kaprek hima sar parjap tekang pusi, Langtuk Terang aphan abangke parjap tekanglo, lasi netum ta kadokave ta kroi pen alangphan ke maning macham bomlo. Lapen isi abangke alangtum puthu je hima sar pu netum kosonlo ahokpo, alangtum longri nangchephuri repin ke, longpat nangchephuri repin ke. Seta hako ahut ke akesar sar atum ke longri chephuri aphan dam-olo. Bokolia punon, Diphu punon, Howraghat punon, halaso kedamlo. Seta dampo aphi seta haladak arat atum ke kecho kejun abi aphan ta prekjam. Alangtum chepulo atum ke dak ke moja bikhoi si kapathe. Amat non amat ke netum chelar tong thelang pu amatsi akesar atum ta longri kechehumri abang ingtonkoklo. Seta non ove kimi atum ako puthot ningkan 4 pen aning hangthulo. Je hima sar pu apot ke aron barim si kehum dengpo pen nangpha thusi netum along along longri asar pu mama aning kehang abang pu. Aning kehang abang pu apun achak choklo pulo tangte longri asar khiji ta ho, mane Vophong asar khiji, mane Basapo khiji, mane Lumjong asar khiji pulo tangte netum lasonsi kapethedam asai abang adeng ponlo. Lapen Karbi kurpho atum anta netum ning thelo chorolo, Karbi kurpho amatsi labangso asai angdeng along kedeng along abang nangcherap chetudunlo pusi alangtum abang ke netum choro pon. Lapen aphrang sitame netum labangso asai angdeng abang ke deng pon bompo, labangsi non ove kimi atum mate Karbi arat atum la hima longri arlo kedo-an lapu Nijang, Karbi Anglong arlo la Kheroni adolong mate Kopili aroi pen ha Dima Hasao, Borlangpher, Tharve Thepo lapen ke pu Kandora Borbaha pen chenglok ha Muri Kolong Jia Kolong lapen Moheda pulo ha Brahmaputra kengkeng ha Dentaghat pu Golaghat akedai lapen ke pu Nagaland akedai laso arlo kedo Karbi arat atum abang manghum heter nangji je hima asar ke inut thirklong ha aron barim aron ateng si nangkekhi nangkerok nangkeran thirklong dolang pu abang ke nangtum chinidun labang ke la alangli men ke Sar Langtuk Terang pu henlo, lasi peklardak alamthe abang ke lalo. Mut netum hanang koilo je poho kelok kechiphung aling ale hima asar pu labangso abang ke alangli song ke pupedet nangji. Alangli methang mata chini. Oh, alangli methang mata chini je hima asar ke thirklong pu abang ke ha komantu ne ningkan mata dolo abang labangso alam kaningje abang pu ke chini pame. Je hima asar ke do thirklong pu abang ke chini pame. Laso apotsi alangli labangso alam kaningje abang ke nelo ke ningduk chepaklanglo, lason ke alangli ningjejedet nangji. Lapen ako dothulang je hima longri arlo labangso hima longri arlo labangso kekhi kerok keran along abang ke lapu ke nangchepathekri. Chepathekri kali chepathek pu. Nelitum ke nangtum nanghanglo vangnon klem rapet nang. Nelitum kachingvai ta nangpulo ke. Je hima asar ke inut ni phurkimo abang ke pephuk nangne, ove kimi atum kemanghu dokokji apotsi. Non khibom hima asar abang ke non nelitum pethelo nang, pathe rapet nang seta. Hima asar pa aber an, Lumjong asar punon, Vophong asar punon, longri asar punon, pen kaprek kaprek aphanta halapu ta esom nang, halapu ta pathe peding nang, kekhi keme, kerok keme, kerok kejoi aphan pu nelitum nangchingvai ke ante. Lasi la-an chingvaidet pen aphi, la-an nelitum pulang. Je hima asar non aphong abang ke Habaipur alongri dolo. Mo anu kaprek kekhi abang pulo tangte lake ha Diphu nat pen ne pathe nang. Seta menmen ke labangso hima asar dotik labang arnam bitik an ke alangliphan itum laphan le mani mancham nang. Anke laphan jongsi mo alang kesar kekri pen khi un-e damde lo pulo tangte halaso ahut abang ke Diphu pen seta ingvai nang, Howraghat pen seta ingvai nang, alam ke itum nangpaklardun dak aphi, ko koson pensi hima asar anu kaprek kapeklang dak, kapeklang. Nanglitum si phurkimo kepanghu pusi neli bang pungtung. Nangtum si phurkimo aphan kibi bor-i pusi neli bang pungtung. Athe abang ke lahelo. Kedamtang ilitum Horbong Arnam pu ahut kechengsi aningkan halaso ta Nangli nangpulo je Hima Sar amen nanglo, pura Hima Sar amen nanglo-etlo. Neli WhatsApp along ta neli delete lang, dolang. Seta lahai alam ke neli phur tung te pinlo. Seta phurphe bom pura tangte hala ove kimi atum kemanghu abang ledong ongji, ledong ongji pusi neli abang ke pini si chepadun nangkoklo. Lahelo, halaso ta neli nanglo pame. Pen nelitum Hima Sar a-team atum ta nangdunlo, halaso abang ke Hima Sar Sikar Tisso si hangrong. Daklo, seta dak ta nelitum dojoilo. Pining aningkan abang ta Diphu meeting ahut, hadak neli lam nangpinpurunlo. Je Hima Sar kethirklong binat, akbarim, punon mate jat pon seme hako pen nangkhibom Hima Sar atum, dokok, amatsi non aphan ke nanghang pon-i, athe Hima longri arlo si amei do pote Hima Sar aphan nanghang pon-i. Haladak neliphan langboi nangkipidun abang ke, hala meeting charibom abang, abangphu, akehai, manpeng kedo, hala Dorsing Ronghang, MLA Dorsing Ronghang, alangli amatsi nangpulo de, non aphan ke nanghang pipo matharidun pulo. Alangli pudet arphi sitame ako, CM akehai, manpeng kedo Doctor Tuliram Ronghang sitame nangpudunlo, matha nangnelo non aphan nanghang pipo pulo. Ning chethepiklo, non aphan abang ke, Hima Sar aphan sitame nanghang pipo pu abang. Lapen nangliphan sitame neli amen nanglo non pu la non aphan sitame amen nanglo thailo. Seta ladak ta nangli abang chinilor pen sitame nangli along hadak kachari ajakong dokok pu amatsi nangli kidim bor-i asai klemlo. Hala menmen kuku apu nangli chupathe nangtum, kapathepon a-Hima Sar non hetlang, alaphan abang ke hangponlo sitame la Hima Sar, mane hako pen nangkhibom abangphu aphan abang ke nangtum abang ke dak bengpon pongnilo. Ladak langdamlo pote nelitum ke nangpudun ya lave, athe nangtum Terang Rong Checho sete hiam si nangtum kacharkam. Terang Rong Checho hiam si nangtum ke aman peng kachipi thekthe. Pu aphi si nelitum ke jutang chinghonpik, jubat chinghonpik, aron chinghonpik, aron barim chinghonpik pusi labangso alam sitame nangkur nangkok. Lahelo, lasi, lamthe abang ke piding elo, controversy abang vangvedet nangji. Non sitame nelitum nangtum aphan ke welcome. Je vang-iknon, chingvai nang, lapen ke hapu sitame, longri asar, longpat asar, lapen ke, Vophong asar, Basapo, Lumjong asar, kadokave ta itum isom thulo nang. Lapen non ta puthupo, non nelitum along khibom a-Hima Sar si mukesar kekri pen un-edetlo. Amat non aphan ke, hapu chinine ong-ongji pura. Amatsi pachinine pura hapu Diphu anat le ethu nang pu ta nelitum ke nangkroi. Seta Hima Sar abang ke inutvet nangpo, la-anchot lo. Lalo lapen ke nelitum aphan ke ako nangtum ako nangpithulang, habe atum alam, haren atum alam si karju pu nangtum vangnon, dak nang chininon. Kachini aphan bor-itha. Bor-ilo pote chinipo te habe atum alam lok si karju ma. Mate Hima longri abisar prekjek pu ateng tong ke nelitum, kecho kejun ta lapen bisar kedar non. Hajar as ahin sitame keklem kedam nangtum vangnon, nangchini-iknon, lata welcome. Vang-iknon. Nelitum vang nang, nangthan thepo ke nangthanji ke. Kheroni haparai lote Nokbari longrilo. Lapen hapu Jirikindeng anat damlote lake Kiling longrilo. Nokbari longri, pen ke Kiling longri pensi la Hima longri ke kachedai. Seta dak ke habe atum nangthirne, dak ke haren atum nangthirne. Halatum si itum kecho kejun along vanglo putangte, oh, aluhi nangchetongdun pu amen pen itum ta, halatum kecho kejun amu along abang, seravan masangponpo. Nelitum sitame hala paparai dunlo pote Hima Sar avan abang nangdundun pusi, nelitum ta dun nangkok. Lahelo kecho kejun amu pen kabisar, bisar ta dak ke habe nangbisar lo. Habe nangbisar si lo dak ke. Lasi hajar bisar sitame, dak longri asar do, longpat asar do, kadokave atum si bisarpo, mo kejutsi abang ke Hima Sar along si cheponpo. Lalo, lasi, piding elo, media pu alam dokok pusi dak ke, time ta limited. Apotsi neli lamthe abang ke daksi ington-iklo. Si pini Aru niphai kre-isi, ningkan suri ra ingkoi ra pho. Si nelitum social media mate pherangke atum aphan, ke pherangke alamthe, nelitum isi pini Karbi Anglong arat atum aphan mate Karbi pirthe atum aphan ladak pen itum, Hima Sar, aputhak itum, Karbi Anglong adang pen chenglok, kaprek kaprek Bharat adang pen sangke Karbi Anglong aphan kachini alamthe si social media sangke nangkori. Lasi non kadokave alam kethan ke adang aphan, kepachini di ning hanglo. Lasi neli men abang ke Dhonsing Hanse, lapen Hima Longri Ser Rongkhom Teklar Amei Rongkhom Chingbang lo. Alangli Hima Sar along kacherapdun abang madu chinilo Karbi kurpo atum ke Lumjong asar, alangli Lumjong asar ke Hajong Ratinung, lapen Mithulang alangli ta Hima Longri arlo, Hima aron along, Ikhi along nangcherapdun abang, Basapo alangli men ke hai, Hima Ronghang, lapen pu dolang, alangli sitame itum committee along dorapet Assistant Secretary, Lungpong Chonbang, Chon, ake hai Chondro Sing Bey, lapen rong asar atum, lapen mita atum. Lasi pini itum beda kainang kolam thek lapuson helo. Penang kethek kere atum angbong pen Hima asar pu kamanghu si dolang. Ajahak atum pulo Hima asar abangke akimi aban koson sitame kethak son dokoklo, sitame nelitum committee ahin pen, mate Hima asar ahin pen abangke Hima asar ke ivet akimi akeban avelo, lapen Hima asar kikhi pu a-ot kedovek ke itum a-Waisong Putimo Tengken pulote Terang atum asor, Terang asor atum vek nangji, Terang asor atum angbong pen pusitame Terang Rongchaichu atum vek nangji. Lasi Hima Longri along nelitum Karbi akurpo ra kemanghu aphansi Hima asar aphuthak chihek pen pachini aphansi nelitum pini bejai nangji nangkok. Lasi itum Waisong bangso pirthe pen arnam arni mate lamder aphi pen ke ningkan 102 lapuson ake itum Hima aron men kikhi chongni lason angbong majok ta record abang bin dak thekthe sitame aphi ningkan 75, 30 ningkan 100 aphrang pensi Hima asar pu nangkikhi kecheng, nangkikhi cheng abang pulotangte Long Terang henlo. Long Terang pen nangkhi, nangkhi, nangkhilo, lasi alang sitame kesar hikhi ajoine pen alang sitame chethe kedode ajoine pen sangte chonamde aphi sitame alangli adun adun tekanglo, alangli chethe dunsi, alangli sopo akleng aphan sitame Seng Terang aphan tekanglo, Seng Terang kikhi alangli judet aphi mate sangte judet aphi ke ako alangli akorte mate asopo kethot aphan si Sarsing Terang aphansi, Seng Terang. Seng Terang aphansi Long Terang tekanglo. Ako laso aphi ke Sarsing Terang aphansi tekanglo, Sarsing Terang abangke alangli forester, sakuri klembom, alangli abang kikhi kangton ke ningkan 2020 aningkan, corona aningkan si alangli abangke, alangli hembang hemthe aphan chesotpet pen si alangli abangke, ingvai chat pensi alangli hembang hemthe Langtuk Terang, Hawaipur si ahem, alangliphansi alangli alardun, alang chethedunsi alangli formally chetekanglo, poho mate chin mate asontin sitame, rong asar, rup asar, angno chephasar pensi alangli chetekang, poho pen chenglo, ripong pen chenglo, chin pen chenglo, asontin chetekang. Lasi labangso Hima asar aron kikhi vek nangji pulote itum ke ave angthun ave pensi vangbom. Lasi itum kipudai abangke Hima asar abangke banghini avelo. La Hima Longri arlo abangke Hima asar ke inutvet. Lapen komane atum pini Karbi akhei atum sitame kopine mathalo, Village Council seng nangji ta ho, kopine pen chenglo, government atum sitame nangrilo, report nang-enlo, je nangji sitame, nangto phultimo, nangto ma history, nangto traditional, nangto custom, apai sitame nangto ichini nangji, lapen la kenangsot, government along sitame submit nangji, through council, lason sita dolo amatsi kethek kere pini. Lo ketok thek atum dolo latum angbong pen klanglo amatsi ajahak atum Hima Longri do, ta Hima asar do pu bang kamatha paklong the, dode pini sitame alanglitum Terang asor kalipin aphan sitame isi a-group atum abangke jongdetlo, Tisso asor aphan. Lapen itum ru Charli Longlok pen Hima asar khivek abang, Charli Long pen lapen dak Hima asar along chari kecherapdun atum sitame lapu koson kali Hima asar ke atum klang pudet, koson chingvai nangji pulo. Amatsi nelitum sitame recho lang, recho Karbi akhei recho longlo ke ta nelitum pachini dam. Complain pu abang kali, itum pachinidet kosonlo, kosonlo ko. Pulo amatsi alang, neli sitame pupu birta nangpilo, amat chetong tha nangtum. Laso group pen chetong nelitum, Hawaipur alongsi dolo, pakai hini, nelitum dolo. Hawaipur Diklem, Rongker hem alosi, pakai hini kachingvai dolo, kecheng pen alangtum chokchedetlo pu abang alangtum si sikar daklo. Lapen ako adunthu abang sitame alangtum abang ta chokche pu abang sikar daklo, sitame ako nangchiningri kang hima sar aphan, mate hima chari pu ave ave angthun angthun atum aphan. Nangchiningri kanglo je, to, itum hima sar pen nangtum lo ahoklo, mate non Langtuk Terang lo ahoklo, hala angton pen ateng pulote, si non abangke hima sar banghini pidokok ana. Inut ke akong, inut ke ariso. Lam ta lo kita, pu abang le ason dolo. Ason kachingvai dolo. Lapen nelitum ha so ahut abangke, aphrang hima sar atum ahut abangke, penang ke longri jupri dolo tahai, dolo sitame non alardun kedeng abang sitame kedam kevang kasiksak ajoine mate kacherapdun sitame lapuson kang ajoine sitame non amat ke alangli hima sar Langtuk Terang abangke longri jupri sitame pangdang dam plum elang sitame elong longri alangli non Langtuk Terang abang hima chingri dam longri chingri cheng tanglo. Chengsi abangke ha Kaziranga, Ruthe Sarpo Sentaghat, Sucheng Dhenta a khomosti arlosi kachingri chengsi lo. Lapen ako Karbi kur pho atum sitame, non hima sar aphan thibom aphan Langtuk Terang aphan abangke lahenlo pu, hima sar akereng theklonglo pini pen ke lahenlo pu theklong pen sitame aning karong chon pu lapuson aning kachethe abang dokoklo non. Lasi nelitum abangke hima sar ateng pensi konat lone, longri asar kikhimi makhi aning hangdo pulote birta longlote nelitum laso ateng pensi dam. Lapensi ako nelitum ke Hawaipur apart Nijang Karbi Anglong anchot le hima sar Waisong along Waisong kamatha chot kali. Nelitum abangke history langdamlo pulote, phurkimo langdamlo pulote, ba ako ateng pen longri chethak kachethe ateng pen pulote, Kopili, pu Rongkhang pen pu Nihang anat ke, pasut ke Karbi Anglong district ta avelang. Sitame pu alangtum chethak ateng pen ke Kopili parai Hawaipur apart pen chenglo, Hojai district non, Nagaon district, Dima Hasao ta pen an area parlo dam. Lasi laphai sitame hima longri. Lapen Muri Kolong lo ke ta hima longri. Lapen pu an ke hako pensi bang chipek verlo, nangphan Naga Nara ahoi adui anta nang Waisong lo. Amatsi aphrang ke Waisong asar pu abangke ave sitame aphisi Waisong adim hima asar pu abangsi kechethang lalo. Lasi nelitum komat lone jongsi kamanghu dolang pulotangte nelitum sitame ako kapekla atum aphan bor-ipo. Lapen jongsi komat lone kamanghu dolang pulotangte hima asar vek along sitame kevangji aphan sitame nelitum hima along nelitum ke nelitum sitame pachini pon. Lasi neli me pasi pachinilo. Lasi pini nelitum hima longri pen nelitum pherangke aphan kachepapon nangkok. Lasi laso kachepapon nangkok alamthe abangke lapu helo, kedamtang YouTube along ingson sonni alamthe nelitum karjupon long do. La karjupon long alamthe abangke lapu helo, hima asar banghini dokok pu aputhak. Lasi pini nelitum pherangke along klardak pen ilitum hima alongri, hima arat, mate ilitum Karbi akhei atum along kamanghu-he detji aphan ilitum pini ingson sonni media along kethan ponji aphansi pini media ke ingni ponlo. Lasi laso nelimen ke Kangbura Timung, Lumjong asar lo. Lasi neli hem ke Hawaipur Diklem. Lasi nelitum hima longri ke mo pen neli phrang jong kethan pon. Longri a-committee a-secretary hima longri along alangli ta penang an ke ilitum aphan klardak pen than ponlo, lasi dak ingson sonni neli ta than ponpo. Lasi kechengsi nelitum Hima Longri mate Hima Aron ke nelitum aron barim si parjapthip lapen aron barim si nelitum ke nelitum arat atum aphan la aron barim aron ateng pensi nelitum la kecho kejun jutang along mate itum chojun choku peng karkli, pirthat karkli, mate ilitum pangri pangdon along pusitame nelitum la aron barim aron pensi pini Hima Longri along abangke atok ano along pusitame nelitum un-an abangke laso aron pensi choponbom vangbomlo pini anta. Apotsi nelitum la aron barim along abangke nelitum la Hima asar pen, o pirthe kangduk pen ilitum aphan Hima asar pen kekokponthip bangso aron ateng pensi nelitum kecho kejun amo pusitame, ba pangri pangdon amo pusitame, ba chorkli chopiju amo pusitame, nelitum laso aron ateng pensi nelitum arong tin ba ahavar tin mate ilitum arat adet aphan pusitame nelitum than mum ponbom lapen laso kethan mum ponbom bangso alamthe pen pini abangke Hima Asar Bahini dokok pu la abangke Hima Asar puke Bahini avelo. Hima Asar ke kaita, Hima Asar ke Hima Asar si dopo, Hima Asar ke inutvet po. Athe abangke itum jutang pulote jutang akimi, jutang barim puke avelo, Karbi puta Karbi akimi, Karbi abang puke avelo, lasi jutang abarim ba ilitum la mo pen ason, asontin pangri pangdon along ta, pangri pangdon akimi, pangri pangdon abangke abang puta avelo. Lasi nelitum ahin pen rat aphan klardak pen kethan ponji abangke Hima Asar pulo tangte ilitum ke inutvetji. Lasi laso inutvet abangke ho kecheng pen pini an ikhibom abangke angthun angthun vangbom vangbom pini an abangke Langtuk Terang pu. Mo pen neliphrang jong kethan pon secretary ta ilitum aphan klardak pen than ponlo. Lasi pini nelitum ladak Hima Longri along pusitame nelitum pa-an sose Hima Longri along ilitum akhei ba ilitum aron barim mate ilitum la Hima Asar pu inutvet pen itum chehok thek nangji. Lasi laso chehok thek nangji pu apotsi nelitum pini non Langtuk Terang pen nelitum Hima Longri along kachiphuri chengpon-etlo. Lasi laso kachiphuri along pusitame ilitum along mo pen ason ingklaivet ingsivet lapen ilitum arat manghuhepin pen ilitum mo pen ason jutang aron jubat aron ilitum chelarlepin pen keklem kedam pangthirpon jirji aphan ilitum ladak Karbi Rong Asar Amei pen ta nelitum along penang an nangcherapdunlo, budi suri ta nangpidunlo, lapen ilitum la Karbi kurpho, Karbi kurpho atum ta un-an ke ilitum la Hima Longri along ke ingsipet si do nangji, ilitum angbong ke mo pen ason akimi aban pu chipi nangnelo, ilitum angbong ke chebahak nangnelo, lapen ilitum angbong jongsi, komane jongsi, komane jongsi alanglitum Hima Asar along pine karjuni dokok mate kachini nangji dokok pusitame alongri tin pen ta nelitum Hima Asar pen abangke kaita nelitum abangke inghong dinglo, nelitum ke laso aron kethanji aphan ba alanglitum jongsi konane ahavar, konane alongri jongsi alanglitum la Hima aron, Hima kethe kachebat mate Hima along alanglitum kachini nangji kenangsot pulo pulo tangte Hima atemo akimi kachini kenangsot pulo pulote nelitum ahin pen ke kaike sitame kedamji aphan mate alanglitum along kachetongdamji aphan ke nelitum ahin pen ke kaita welcome lo, lapen nelitum ta kedamji aphan mang kaita sacrifice lo. Lasi pini nelitum Hima Longri along abangke nelitum aron barim aphan ta nelitum ke ining chethe-o, aron barim along ta ilitum ingklaivet pen ilitum keklem kedam kapangthir thekji aphan ilitum ingklaivet pen nangmuhepin pen ilitum angbong kachipu lampar itum kachethak lason avedetji aphan ba pa-ansose ilitum ke ingsivet, ingklaivet pen bangso aron barim kaparjap thipji aphan alanglitum aphan ta sitame nelitum ahin pen abangke ining aklong pen abang kaita dengponlo. Lasi neli lapu-an ningje jangsi neli lamthe bangso pini media kangnipon alamthe ke pa-an ningjesi lamthe ingtonkoklo. Kardom.